Bismillahirrahmanirrahim. Untuk menjimat masa, kita terus saja kepada pelajaran yang kedua pagi hari ini, menyambung pelajaran tentang Tazkiratul Maut. Kita masih bicara tentang Su'ul Khatimah, ya, Su'ul Khatimah. Terakhir yang saya sampaikan kaitan dengan Su'ul Khatimah muka surat 24 ialah alamatnya, tandanya, tanda Su'ul Khatimah. Dan yang saya sampaikan tempoh hari ialah alamat atau tanda Su'ul Khatimah yang pasti benar. Memang itulah sebenar-benar tanda Su'ul Khatimah seseorang, yakni malangnya, sayangnya. Tanda yang pasti bagi seseorang yang meninggalnya Su'ul Khatimah ini hanya dapat diketahui, dirasai oleh yang sedang mengalaminya. Dan yang mengalaminya pula Allah tak bagi peluang untuk cerita pada yang hidup. Macam yang husnul khatimah, itu yang pasti. Dan apakah tanda yang pasti tapi hanya dirasakan oleh yang sedang mengalaminya? Yakni Al-Quran telah menyebutkan ayat-ayatnya. Contohnya dalam muka surat 24 ini, yakni ayat yang kedua ni, surah An-Nisa ayat 97, surah Al-An'am ayat 93, dan surah An-Nahl ayat 28. Berkaitan dengan tajuk yang sedang kita pelajari, An-Nisa 97, Al-An'am 93, An-Nahl 28, tanda Su'ul Khatimah yang pasti benar. Itulah hakikat Su'ul Khatimah. Hanya saja, saya ulang ini sekali, ianya hanya dapat dirasakan, diketahui dan dirasai oleh yang sedang mengalaminya. Tanda-tanda itu, yakni kalau dalam surah An-Nisa ayat 97 muka surat 24 itu, caci, cercaan, tengkingan malaikat terhadap orang tersebut. Bila seseorang ketika menemui ajalnya, malakul maut ketika mencabut nyawanya, belum pun mati, masih diambang kematian, malaikat memaki-maki dia dengan bahasa yang kasar, kesat, membentak-bentak. Fima kuntum, fima kuntum. Mereka kata, kunna mustad'afina fil ard. Malaikat jawab, qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha. Ini tanda bahwa begitulah dialog yang berlaku antara malakul maut dengan anak Adam yang sedang nazak. Maka dia tanda bahawa matinya Su'ul Khatimah. Adapun dalam surah Al-An'am ayat 93 muka surat 25, ini bukti nyata, yakni firman Allah Subhanahu wa taala yang tengah tu, di tengah-tengah ayat. Sebab ayat ni dulu pernah saya bacakan, jadi untuk menjimat masa, di situ ada perkataan wal malaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum, akhriju anfusakum. Malaikat hulurkan tangannya, bentangkan tangannya sambil berkata, keluarkan oleh kamu diri kamu, keluarkan oleh kamu diri kamu, keluarkan. Macam pasukan polis mengepung penjenayah dalam sebuah rumah. Si penjenayah tadi tak mau menyerah diri, dari luar, cepat keluar, serah diri kamu, cepat keluar. Dibentak-bentak, cepat keluar. Bas itu menghulurkan maknanya bukan nak menyambut.
Maksud bas itu menghulurkan ini maksudnya bukan nak menyambut, tetapi dalam ayat yang lain nak melepuk. Tapi lagi sekali yang tahu, yang mengalaminya itu saja. Wa'iyadzubillah tu'madzubillah. Itu tanda yang pasti. Itu tanda yang pasti. Sekarang jamaah sekalian, sebab ini yang kita tak tahu tanda sebab apa yang kita lihat. Saya ulangi sekali, keadaan luaran, keadaan zahir pada diri muhtadar. Muhtadar maknanya orang yang sedang mengalami dekat kematian. Bahasa Arab bagian muhtadar. Keadaan luaran, keadaan zahir yang dialami oleh seorang muhtadar tidak menggambarkan, tidak menunjukkan hakikat yang sebenarnya. Maknanya kalau kita lihat nampaknya tenang, ini mesti husnul khotimah. Kalau nampaknya susah, ini suatu jangan. Tidak. Sama sekali tidak seperti itu. Kita hanya diberitahu oleh Allah hakikat sebenarnya yang dialami oleh orang itu. Adapun asbab, ini yang perlu kita elak. Ini boleh diusahakan. Ini termasuk amal mukhayyar, amal ikhtiyari. Artinya Allah beri kita kebebasan untuk memilih nak buat ke tak nak buat, nak elak ke tak nak elak. Kalau kamu buat seperti ini, nanti kamu akan su'ul khotimah. Kalau kamu tinggalkan, ya nanti kamu akan husnul khotimah. Di sini kita diberi pilihan. Kalau benda itu suruh buat, kita mesti buat, walaupun kita boleh memilih untuk tinggal dengan risikonya. Kalau benda itu Allah suruh tinggalkan, kita boleh tinggalkan, kita juga boleh buat, tapi ingat ada pertanggungjawaban. Jadi hari ini yang saya ingin sampaikan asbab, sebab-sebab secara umum berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari yang muktabar yang menyebabkan orang itu su'ul khotimah wal iyadzubillah tsumma naudzubillah. Dalam buku ini tidak ada, jadi saya tambahkan karena ini yang penting. Macam mana nak mengelak? Ya, elakkanlah daripada melakukan penyebabnya. Muslimin rahimakumullah. Sebagai seorang mukmin yang beriman dan berakal waras, pasti tidak ada yang tidak takut terhadap su'ul khotimah. Sebagai orang mukmin yang beriman pada Allah, yang mempunyai akal yang waras, pasti semuanya takut su'ul khotimah. Apatah lagi kita tidak tahu bagaimana penghujung penamat amalan kita. Al-khawatim. Innal khawatim la ya'lamuha illa 'allamul ghuyub. Ini kata ulama-ulama ihsan dahulu. Saya ikut aja. Innal khawatim la ya'lamuha illa 'allamul ghuyub. Masih betul bacaan saya sebab gigi masih ada. Kalau gigi tak ada, itulah fam tadi jadinya. Masih baik. Oleh itu gunakan baik-baik ketika gigi masih ada. Kan bau bunyi lari tu. Tak tahu bunyi, kalau gigi dah tak ada bunyi lain tu. Sesungguhnya penutup amalan, penamat amalan seseorang, tak ada siapa yang tahu kecuali Allah yang Maha mengetahui yang gaib. Wa qad khafaha sayyidul abrar al-ma'sum. Nabi SAW yang maksum, terpelihara daripada dosa pun khawatir akan penutup riwayat hidupnya. Demikian juga ulama-ulama yang lain. Bukhari meriwayatkan sebuah hadis di dalam kitab sahihnya daripada sanadnya daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Katanya, kathiran mimma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhlif
Sumpah, ucapan sumpah yang paling banyak Nabi SAW ucapkan bila Nabi bersumpah. Bersumpah ni kan wallahi ya. Wallahi, tallahi, wabillahi. Ucapan sumpah yang Nabi banyak ucapkan ialah, ini dalam Bukhari daripada Ibnu Umar, la wa muqallibil qulub. La wa muqallib. La, biarlah kalau nak menafikan lah. Katalah bila Nabi nak menafikan sesuatu perbuatan, nak menidakkan sesuatu amalan atau apa sajalah untuk menidakkan. Nabi la la la. Selepas Nabi nafikan, kemudian Nabi bersumpah. Sumpahnya apa? Wa muqallibil qulub. Wa muqallibil qulub. Oh tidak. Demi zat yang membalik-balikkan hati. Mungkin kita tak biasa itu ya. Sebenarnya boleh kalau kita mungkin la wallahi. Kalau orang sekarang, orang Arab sekarang, la wallahi, la wallahi, la wallahi, wallahi. Tapi sumpah orang Arab yang di kedai-kedai itu tak boleh pakai. Suruh beli barang pun wallahi. Macam mana? Hada rahis wallahi, murah wallahi, sedap riti rahmah wallahi, wallahi. Berapa banyak wallahi dah. Jadi la wa muqallibil qulub. Oh tidak. Demi zat yang membalik-balikkan hati. Nabi tahu benar. Bayangkan, hari ini baik, esok tak baik. Hari ini tak baik, esok baik. Hati ini kan, Nabi pun khawatir. Walhal baginda maksum. Bayangkan, hidup asalnya baik, tiba-tiba di hujung hayat pula bertukar haluan dan mati ketika ia belum sempat memperbaiki diri. Ada yang lain permulaan hidupnya tak baik, subhanallah, tiba-tiba hatinya berubah atas usaha ikhtiar dan pertolongan Allah dan mati ketika ia masih dalam keadaan baik. Kan macam tu sekejap sekarang. Ya namanya muqallibal qulub. Jangan lupa ya, doa ini selalu dibaca. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik, jangan tangan tinggalkan. Apalah artinya kalau minta itu tapi hati tak di. Sebab hati ini boleh kan? Itu bab ibadah, bab akidahnya mas sekalian. Itu pun boleh bertukar-tukar, apalagi hanya bab usrah. Lagilah. Itu kadang nampak 2 kali, 6 minggu hilang. Ya nampaknya yang ini usrah lain. Usrah lain bukan di sini. Jadi sekejap ada, sekejap tak ada. Tempat lain. Jangan tersinggung lah, tak baik. Hati mau bersih, qalbun on off. On and off. On-nya 1 harokat, off-nya 8 harokat. Jadi on, off, on, off. Asbabnya jamaah sekalian. Yang pertama, ini bahaya sungguh, betul-betul menakutkan. Masa belajar hadis dahulu kurang takut karena waktu mungkin ya namanya remaja. Jadi hatinya kereh-kereh belaka. Belajar hadis tapi tak masuk dalam hati. Tu yang main hadis tak hafal, tapi yang baca syair malah hafal. Pelik. Mukhalafatul batin az-zahir. Ini sebabnya. Ini sebab orang itu nanti akan su'ul khatimah. Mukhalafatul batin az-zahir. Berselisihnya batin, batin tu hati lah, dengan apa yang zahir, amalan luaran. Amalan luaran cantik, tapi amalan hatinya tak cantik. Dari segi luaran cantik secantik-cantiknya, tapi hatinya tak cantik.
Wah, ini bahaya sungguh kalau ini menjadi sebab nih. Qad yakunul 'abdu bi zahiri ya'malu bi ta'atillah. Sering kali hamba Allah ini dari segi zahirnya melakukan amalan-amalan ketaatan kepada Allah. Walakinnahu yabtun nifaq. Tetapi dalam hatinya ada sifat nifaq. Walakinnahu yabtun riya. Tapi dalam hatinya menyimpan riya. Solat panjang, sodakoh banyak, tapi dalam hatinya ada riya. Kan berbeza nih ya. Antara yang zahir dengan yang batin tak sama. Yang dalam hati. Au yakunu fi qalbihi dasisah min dasaisi su. Atau mungkin dalam hatinya ada kotoran-kotoran, kuman-kuman daripada kuman-kuman yang berbahaya, seperti mana? Al-kibr, sombong. Al-ujbu, ujub. Fayazharu dzalika ala fi akhir umurihi. Sifat-sifat itu sepanjang hayatnya tak nampak, tapi tiba-tiba muncul keluar ketika di penghujung hayatnya. Sifat yang tak ikhlas tadilah tiba-tiba keluar. Apa contohnya? Bukhari dan Muslim di dalam kitabnya. Hadis ini sangat menakutkan dan karena pernah berlaku pada zaman Nabi. Daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, qala, dia berkata, nazaran Nabi sallallahu alaihi wasallam ila rajulin yuqatilul musyrikin. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memperhatikan ada seorang muslim dari sahabatnya yang sedang mengikuti peperangan, dalam peperangan melawan orang kafir musyrik. Wa kana min a'zamil muslimina ghina'an anhum. Dan ia termasuk orang muslim tentera Islam yang paling besar perhatiannya untuk mengalahkan musuh. So hebatlah, dari segi luaran tak ada cacat celah sahabat ini. Berperang melawan orang kafir musyrik dan nampaknya semangat juangnya sangat tinggi berbanding yang lain. Tapi subhanallah, tiba-tiba Nabi bersabda, man ahabba ayanzura ila rajulin min ahlin nar falyanzur ila hadha. Nabi ini diberitahu oleh Allah jemaah sekalian ya, apa yang akan berlaku sesetengah diberitahu oleh Allah pada Nabi, dan Nabi tahu. Dan apa yang Nabi tahu kadang Nabi beritahukan. Sesiapa yang ingin mengetahui, ingin melihat salah seorang ahli neraka, lihat pada orang itu, takkan terkejut sahabat. Siapa yang nak tahu ahli neraka, tengok tu. Walhal orang yang ditunjuk oleh Nabi tadi sedang semangat mempunyai semangat yang tinggi untuk berjuang menentang orang musyrik. Dari si luaran tak ada cacat celah. Dia ingin jadi mujahid. Tapi Nabi kata, siapa yang nak tahu ahli neraka, tengok orang ni, perhatikan dia. Fatabi'ahu rajulun falam yazal ala dhalik hatta juriha fasta'jala al-maut. Karena Nabi kata begitu, adalah sahabat yang memperhatikan. Sebenarnya sampai perhatikan, diawasi orang ni kemana, macam mana perangnya. Tak ada cacat celah dalam peperangan. Tikam menikam, lompat musuh. Begitulah. Ringkaskan cerita, perang pun usai. Kawan tadi terluka, tercedera karena tikaman musuh. Tak tahu dia berjaya membunuh musuh atau tidak. Yang pasti hamba Allah sahabat ni tercedera, terluka karena tikaman musuh. Faqal fahatta juriha, lalu tercedera, fastajalal maut. Tentulah sakitnya luar biasa karena bekas tikaman, dan mungkin tikaman itu beracun. Orang dahulu kan senjata dia dibubuh racun ya. Bila tikam ya racun berjala seluruh tubuh. Dan masa itu manalah ada penawar racun macam sekarang. Walaupun yang masih tradisional pun belum ada. Ya kurang-kurangnya kalau kena racun katanya suruh minum air kelapa muda. Mana di padang pasir ada kelapa muda?
Jadi faqala bidhababati sayfihi wa wada'ahu ala sadjihi fatahammala alaihi hatta kharaja min bani katifaihi. Mungkin tak tahan dengan luka yang dideritanya, racun yang sudah mengalir ke seluruh tubuh badannya. Karena tak tahan sakitnya, senjata yang ada di tangannya diletakkan di antara di dadanya. Dia tu. Fatahammala alaihi, lepas itu tekan ke dalam. Sehingga tembuslah. Sahabat melihatnya, ada saksinya. Dan akhirnya mati. Orang ni mati. Setelah meninggal, diberitahu pada Rasul, ya Rasulullah, qad mata fulan, ya Rasulullah mata fulan. Ya Rasulullah, orang yang engkau cerita itu, ya Allah, sudah mati di sana ya Rasul, sudah mati di sana ya Rasul. Orang tu belum pun bagi tahu macam mana kematiannya. Apa Nabi bagi tahu? Lihat dalam Bukhari Muslim. Innal abda la ya'malu fi ma yaran nas amala ahlil jannah wa innahu lamin ahlin nar. Sesungguhnya ada daripada kalangan hamba Allah manusia ini, termasuk yang sedang berjuang fisabilillah, termasuk yang sedang melakukan amal soleh, la ya'malu, sungguh ia sedang beramal, fima yaron nas, atau dalam hadis yang lain fima yabdun nas dalam matan Muslim, dari apa yang dilihat oleh orang, dari apa yang nampak oleh orang lain. Amalan yang dia buat itu amalan ahli surga. Ialah berperangkan amalan di surga. Semua orang tahu berperang amalan di surga. Yang nampak yabdun nas, apa yang dilihat oleh orang, amalan itu ahli surga, amalan ahli surga. Wa innahu lamin ahlin nar, tapi pelakunya ahli neraka. Pelakunya ahli neraka. Wa ya'malu fi ma yaran nas amala ahli nar wa huwa min ahli jannah. Dan ada kalanya hamba Allah manusia ini melakukan amalan dari segi zahir, dari segi luar, yang nampak oleh orang lain amalan ahli neraka. Wa huwa min ahli jannah, tetapi dia ahli surga. Innamal a'malu bi khawatimiha, karena sesungguhnya amalan itu, yakni bi khawatimiha, akan dikira oleh Allah yang di hujung. Khawatim tu jamak daripada khotimah tu lah. Ima khawatimnya su' ataupun husnul khotimah. Sabda Nabi fima yabdulin nas, apa yang nampak bagi manusia, maksudnya ya dulu ala anna batinau khilafa zahirihi, menunjukkan bahawa apa yang zahir berbeza dengan yang, kan sia-sia. Akhirnya matinya sebenarnya bukanlah mati kerana syahid ni, bunuh diri. Amalannya keluar berperang dah berapa kali, sia-sia. Orang iyalah hebat. Nabi sudah tahu. Ada yang dari segi zahir nampaknya macam amalan ahli neraka dari segi zahir, tapi Nabi kata dia itu ahli surga. Wih, pelik sungguh lah. 99 campur 1 orang dibunuhnya. Kan begitu ya, Nabi SAW hadis sahih, orang ini telah berjaya membunuh 99 campur 1. Karena yang 99 itu dah menyesal, kemudian tanya kepada seorang yang alim, Tuan Syekh, adakah peluang bagi aku ini untuk mendapat pengampunan daripada Allah? Aku telah bertelajur membunuh 99 nyawa. Ini generasi umat dahulu, bukan umat Nabi Muhammad SAW. Ya, mungkin kaum Bani Israel. Kata orang soleh, kata padri itu, anggap katalah begitu, oh, tiada esok bagimu, kata si padri itu. Maknanya dah tak ada lagi bagi kamu untuk mendapat, habis tertutup pintu taubat. Padri itu mungkin pandai tapi kurang bijak. Geram sangat hamba Allah ni. Ya, daripada dah hidup sia-sia dah, cukupkan aja lah. 100 nyawa. Bunuh seorang itu pun kekal dalam neraka ya mas sekalian, bila tak dapat pengampunan. Ini 100, bukan sedikit.
penyesalan luar biasa. Itulah yang bagusnya. Penyesalan luar biasa. Ada tak agak-agak, ada tak, ya Allah, misalnya kalau ada di mana, kalau ada bagaimana caranya, cari, tanya punya, jumpa orang alim. Ada tak Tuhan saya? Oh, ada. Ya Allah tidak akan tidak akan menutup pintu taubatnya bagi hambanya yang ingin bertaubat. Di mana Tuhan saya? Di sana. Kamu mesti tinggalkan kampung halaman kamu. Kamu mesti ringkaskan cerita, betul-betul bukan main semangat nak bertaubat pada Allah. Tinggalkan kampung halamannya menuju tempat yang telah ditunjukkan oleh Tuan Syekh tadi, Padri tadi. Dalam perjalanan menuju belum pun sampai tempat tujuan, di tengah jalan malakul maut menghadangnya, mengambil nyawanya. Berebut antara malakul rahmah dan malakul azab. Kata malakul rahmah, ini aku yang berhak mengambil nyawanya, membawa nyawa. Sebab ia hamba Allah yang hendak bertaubat. Ini sedang proses bertaubat ni walaupun belum sampai tujuan. Kata malakul azab, kami yang berhak karena dosanya banyak. Allah utuskan malaikat yang lain datang menyelesaikan masalahnya. Kisu bainal ad. Kamu sukat ajalah, kamu ukur jarak tu. Dan malaikat ni bila suruh ukur jarak zaman sekarang cepat, tak payah pakai galak. Malaikat teknologi dia jangan tanyakan saya. Dia itu makhluk yang berbadan cahaya. Takkan teknologi dia pakai supaya oh, Masya Allah, rupanya orang ini sudah masuk, sudah lebih dapat separuh perjalanan, lebih 1 dhira'. 1 dhira' mungkin dipanggil 1 hasta. Okeylah 1 kaki. 1 kaki, Masya Allah. Akhirnya masuk. Tengok, siapa yang sangka orang macam ini ahli surga? 100 nyawa dibunuhnya lalu orang dilayangkan. Tapi akhirnya tengok, Masya Allah. Yang tadi siapa sangkalah yang orang ini ahli neraka. Quran sebutkan kisah Bal'am bin Ba'ura dalam surah Al-Ma'idah. Hamba Allah yang sangat alim tentang Taurat, mengikut Nabi Musa AS. Doanya makbul karena dinyatakan dalam hadis Nabi, dia mempunyai rahsia Al-Ismul A'zam. Makbul sungguh doa dia. Tapi akhir hayatnya su'ul khotimah. Tak ada tanda-tanda nampaknya dia su'ul khotimah. Sebab tandanya apa? Rupanya ini, yang zahir dengan yang batin berbeza. Sebab itu, bila kita dah buat jemaah sekalian yang baik, benda yang disuruh, ya hati kena bersih lah, kena ikhlas. Bila tidak, sangat bahaya. Kita sebenarnya sedang meletakkan diri kita dalam bahaya. Sangat-sangat bahaya. Innamal a'malu bi khawatimiha, kata Nabi, ay la tasruhul amal salihah hatta yahtimul abdu bi amalin salih. Yang dimaksud oleh Nabi amal itu, istilahnya amalan itu bi khawatimiha, ditentukan oleh khawatimnya, penamatnya, ay maksudnya amalan salih tidak akan jadi salih kecuali ia ditutup dengan amal salih juga. Di sini rahsia dia kenapa beramal itu kena istiqomah. Hari ini buat baik, hatinya pun niatnya ada baik. Esok buat baik, hati baik, terus istiqomah. Sebab kalau tak istiqomah, kadang-kadang sesekali lah ingin, sesekali teringin nak buat jauh tak apa. Bayangkan masa sesekali itu malakul maut datang. Tapi berkaitan dengan ayat ini, apa hadis ini, yang pertama ini, itulah amal zahir, mukhalafatuz zahir al-batin. Bukhari Muslim meriwayatkannya. Bahkan dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Musnad Ahmad dan Sahih Ibnu Hibban, walaupun menggunakan matan yang sedikit berbeza, tapi maksudnya sama. Dalam matan yang diriwayatkan oleh Ahmad dalam Musnadnya dan Ibnu Hibban dalam Sahihnya daripada Abi Hurairah juga, Nabi bersabda, innar rajula la ya'malu zaman at-tawil bi a'mali ahli jannah. Sesungguhnya seseorang melakukan amalan ahlu surga dalam jangka masa yang sangat panjang dan lama. Tsumma yaqtimullahu law amala bi amali ahli nar. Kemudian dia menutup
tutup hayatnya dengan amalan ahli neraka. Faya ajluhu min ahli nar, lalu dia ahli neraka. Mungkin pertanyaan begini, di mana letak keadilan Allah? Kalau sepanjang hayat dia buat amal baik, tapi di penghujungnya buat jahat, kemudian mati, seolah terus masuk neraka. Mana letak keadilan Allah? Kan buat amal baik. Saya ulangi sekali, jangan lihat amal baiknya tadi. Sebab ayat Allah kata, Allah tahu amalan baik ini jamaah sekalian, sekecil apapun akan ada balasannya. Syaratnya hatinya juga baik. Amalan yang soleh sebanyak manapun sia-sia jika ia tidak diniatkan lillah. Dan yang tahu ia lillah atau tidak Allah. Sebab itu jika Allah nafikan amalan baik seorang hamba yang telah melakukannya dalam jangka masa yang panjang, bukan karena Allah tidak adil, justru Allah adil karena Allah tahu dia buat bukan karena aku. Itu Allah tahu. Sebab jika ia melakukannya semata-mata karena Allah, jangankan amal soleh yang lama dan banyak, kecil pun akan diberi balasan. Mungkin juga kita, bagaimana Allah ni boleh katakan adil? Dia jahat tapi masuk surga, dosa banyak masuk surga. Kalau tengok zahirnya, memang orang mencuri ni jamaah sekalian, oh dosanya besar lah tengok zahirnya ya. Sebab mencuri merugikan orang, kata orang pecah rumah orang. Tapi boleh jadi, ini boleh jadi Allah Maha tahu ya, kita berprasangka baik. Bukan prasangka baik pada pencuri maksud saya. Dari sekian banyak pencuri, mungkin selepas mencuri, karena maklum itu mencuri kali pertama, dan mencuri kali pertama itu pula kerana terdesak tu, memang terpaksa. Lepas mencuri dan selamat, polis pun tak tangkap, tuan rumah pun tak tahu. Wah, mungkin lepas itu hatinya hancur. Hatinya mungkin hancur, menyesal dan menangis. Lepas mencuri, menangis. Menyesal, takut. Yang tadi lepas beribadah, hatinya bangga. Coba kalau kita melihat yang zahir, mana yang kita nak masukkan surga? Ini kalau kita diberi haklah untuk masukkan orang ke surga, yang mana? Katalah Allah beritahu, wahai hambaku, aku lantik awak untuk tentukan ya siapa yang masuk neraka, terserah awak. Ya tentulah kita akan masuk surga yang banyak amal tadi. Sebab kita tak tahu hati dia. Tahukah kita orang yang beramal dengan hati yang riak tadi neraka? Tahukah kita orang yang terlanjur buat dosa, yang menyebabkan hatinya hancur minta ampun tadi, ke surga? Saya pernah menyampaikan, ruba ta'atin aurathat, ruba maksiatin aurathat dhillan wangkisaran, wa ruba ta'atin aurathat izzan wastikbara. Seringkali, banyak kali, acap kali, perbuatan maksiat boleh menimbulkan perasaan hancur dalam hati, menyesal, sedih, kecewa, dan itu baik. Dan seringkali perbuatan taat menimbulkan rasa bangga dan ujub, dan itu tidak baik. Jadi bila seorang hamba itu melakukan perintah Allah, Allah akan tunggu, Allah akan lihat, dan Allah Maha mengetahui apa sebenarnya yang ada dalam hati hambanya yang sedang buat baik itu. Ima masa melakukannya, wa ima selepasnya. Itulah yang nanti akan menjadi penentu dia surga atau neraka. Sebaliknya, bila Allah melihat hambanya yang terlanjur buat salah, Allah pun akan tunggu, walaupun Allah Maha sudah mengetahui apa perasaannya ketika dia buat dosa dan apa yang dirasakan oleh hatinya selepas buat dosa. Banggakah dia atau mungkin menyesal? Inilah yang penting. Jadi jangan sampai az-zahir mukhalafatul batin.
Bila yang zahir menyalahi yang batin, khasnya yang zahir baik, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, fima yabdu linnas, sebagaimana yang dia nampakkan kepada seseorang atau manusia, tapi hakikatnya tak betul. Oh, ini sebab, ini punca yang besar sekali. Wa'iyadzubillah, tuma na'udzubillah, seseorang itu nanti matinya su'ul khotimah. Wa'iyadzubillah, tuma na'udzubillah. Dan bila dah su'ul khotimah ni, kemana ya tempatnya? Jangankan kita jemaah sekalian, salafus soleh pun ya begitu takut sekali menghadapi keadaan yang seperti ini. Yang kedua, sebab yang kedua yang mungkin yang akan mengakibatkan orang itu su'ul khotimah, hubbud dunya. Nomor 2, hubbud dunya. Hubbud dunya maknanya cinta dunia. Di sini mungkin agak susah sikit saya menjelaskannya. Ad-dunya yang dimaksudkan oleh bahasa Al-Quran mungkin tidak sama dengan ad-dunya dalam bahasa kita. Contoh, kalau orang kerja pagi, keluar pagi, balik malam, keluar pagi, balik malam, biasanya orang akan tanya, awak ni asyik cari dunia aja. Awak ni asyik cerita dunia aja. Sebab mungkin dunia dalam bahasa kita maknanya wang ringgit, harta benda, rumah, kereta, kebun, lembu, lembu kan, kuda, rimau kan. Lah kan itu mahal-mahal belaka kan. Yalah ada yang murah, kelisa, rusa, kenari, itu yang murah. Naik kemudian jadi kuda kan. Yang mahal lembu kan, lembu cini. Bukan, lagi sekali dunia bukan itu ya mas sekalian. Itu dipanggil dalam Al-Quran al-mal. Bahkan Quran panggil khair, baikan. Dunia dalam bahasa agama, dalam bahasa Al-Quran bukannya merujuk kepada material. Bukan. Handphone ini kalau ikut Al-Quran ini namanya bukan ad-dunya. Baju saya, pakaian saya, songkok saya, kendaraan saya, dalam bahasa Al-Quran itu bukan dunya. Itu disebut malun atau disebut khairun. Habis kalau ad-dunya tu yang mana satu? Ingat, perkataan ad-dunya dalam Al-Quran sentiasa digunakan dalam bentuk, dalam konotasi yang negatif. Sebab ad-dunya itu kata sifat. Kata sifat. Contoh, al-hayatud dunya. Yang terjemahan harfiahnya ad-dunya itu maknanya yang dekat. Dana yadnu maknanya dekat. Dana yadnu maknanya rendah. Dana yadnu maknanya sekarang. Jadi ad-dunya maknanya yang dekat, yang rendah, yang sekarang. Lawannya yang nanti. Akhirat tu yang nanti kan. Kalau yang rendah maknanya lawannya yang tinggi. Macam itulah. Yang dekat maknanya lawan yang jauh. Jadi kalau al-hayatud dunya maknanya kehidupan yang sekarang, kehidupan yang itulah ad-dunya ini. Saya tidak tahu apa pengertian, apa takrifnya, tapi saya menuntut dahulu salah seorang mufassir saya mentakrifkan al-hayatud dunya itu. Ini bahasa saya, harap-harap jamaah tak bingung. Al-hayatud dunya itu ialah gaya hidup yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Memang bingung. Ini bahasa tinggi ini. Gaya hidup seseorang, lifestyle yang berorientasikan kekinian. Kini maknanya kini. Sekarang kekinian dan kedisinian.
Kedisinian maknanya yang di. Kalau orang nak seronok, ya setiap orang mestilah nak seronok. Tapi bila yang dia cari itu hanya keseronokan yang di sini dan yang kini, sehingga terlepas peluang untuk mendapatkan keseronokan yang di sana dan nanti, itu namanya hubbud dunya. Ada ingin penghormatan orang, kejayaan, tapi kalau yang kita cari hanya penghormatan di sini, kan, penghargaan di sini dan kini, hingga terlepas mendapatkan kemuliaan dan penghormatan di sana dan nanti, kita sudah hubbud dunya. Surah dunia itu benda yang tak nampak. Janji sekarang dapat, lantaklah. Habis yang di sana belum pasti. Entah ya, entah tidak. Weh, lagilah. Kenapa kamu sanggup menipu? Ya, kalau tertipu tak dapat. Tak dapat. Kalau kita tak punya apa-apa yang zaman sekarang bila kita tak punya apa-apa, tak ada orang tengok, kita dianggap tidak ada. Zaman sekarang orang dianggap ada bila dia punya apa-apa. Kalau tak punya apa-apa, dianggap tak ada. Baru ada nilai dia. Sebab nilai seseorang itu terhadap apa yang dimiliki, bukan pada apa yang dia beri. Semakin banyak yang anda miliki, semakin bernilai anda dalam masyarakat. Kalau anda tidak punya apa-apa, maka anda tidak dianggap siapa-siapa. Habis cara awal tu tak kisah. Janji orang hormat saya, orang kenal saya. Ya, itu namanya dunia itu macam tu. Jadi dunia jangan rujuk kepada benda, tidak. Bagaimana mungkin Allah menciptakan kebun, tanah, lembu, kendaraan, kemudian Allah kutuk dia? Mana mungkin. Bagaimana Allah cipta pulau, kemudian Allah kutuk pulau pula? Bagaimana Allah ciptakan sawah, ladang, makanan, minuman, kemudian Allah kata, aku benci dia, jangan kamu cari. Yang dikutuk oleh Allah ad-dunya. Jadi bila saya kata hubbud dunya, maknanya bukan suka pada bendanya. Untuk yang di sini lah, seronok di sini, pagi seronok aja. Seronok tapi hanya untuk di sini, sehingga mengabaikan mencari keseronokan yang di sana. Kebanggaan di sini, bukan mencari kebanggaan di sana. Ad-dunya khamrus syaitan, kata Yahya bin Mu'az. Dunia itu adalah arak syaitan. Man syakara minha falayafik. Sesiapa yang mabuk karenanya, dia tidak akan sedar illa fi askaril mauta, kecuali ketika ia telah dekat dengan kematian. Dunia itu arak setan. Siapa yang mabuk kerana dunia tak akan sedar, tak akan sembuh daripada kemabukannya sehingga ia dekat dengan ajalnya. Mana bila dah dekat dengan ajal, baru sedar, baru lah rupa-rupanya. Baik, dalam Al-Quran mana ad-dunya umpamanya, contoh yang mudah. Allahakumut takatur hatta zurtumul maqabir. Telah menjadikan kamu lalai, kamu lupa akan tujuan diciptakannya kamu, akan tujuan matlamat hidup kamu, akan kebahagiaan akhirat yang aku sediakan buat kamu. Apakah yang kamu lupa? At-takatur. Takatur itulah dunia. Takatur itu yakni itu tadi semangat, gaya hidup yang berlomba-lomba mencari banyak, lebih banyak pada orang lain. Membanggakan at-tabahi bi kathratin ni'am. Itulah takatur. Bermegah-megah dengan banyaknya nikmat. Bukan nikmatnya yang dipanggil dunianya, bermegah-megahnya. Saya kata tempoh hari, ada anak muda belum punya apa-apa. Karena belum punya apa-apa, orang pun tak pandang dia. Walaupun mungkin dah tiba masa untuk berkeluarga, tapi tak ada siapa yang mau ambil dia sebagai menantu. Sebab tak punya apa-apa.
Kata si anak muda ini, tak apa, tak apa. Saya sedar orang tak nak terima peniagaan saya sedar. Tapi bagi saya masa 3 tahun dari sekarang. Dalam masa 3 tahun ini saya akan bekerja kuat. Selepas 3 tahun nanti saya akan miliki itu, miliki itu, miliki ini. Bila saya dah memiliki segala-galanya, baru semua orang tahu siapa saya. Semua mata pasti akan terbuka. Saya nak pastikan dalam jangka 3 tahun dia yang menolak pinangan saya kecewa. Sudah. Niat anak muda selama 3 tahun itulah namanya at-takatsur. Itulah dunianya. Bukan yang dimilikinya. Setelah dimilikinya baru ya tahu. Contoh real tapi mungkin agak keras. Sebab ini bab keras ni. Tak boleh lembut-lembut. Contoh kecil. Katalah umpamanya jalan raya jam, teruk, macet, teruk. Sampailah Pangpat, traffic light berhenti. Banyak sekali kendaraan. Semua peradun. Tiba-tiba kita pakai kereta yang lain daripada yang lain. Kita lain daripada yang lain. Warna lain, bentuk lain, saiz lain, suara enjin lain. Dialah kereta terbaru. Keluaran terbaru daripada syarikat kereta ternama di dunia. Dan itulah di negeri ini baru 2 saja kereta itu. Nombor pun lain. Nombor dia nama tuan punya. Jadi memang lain lah. Buka apa? Open air, bukan saruf lagi. Memang tak ada bumbung. Memang beli dia murah sikit sebab bumbung tak ada. Ditanya nak bumbung ke tidak, tak nak. Jadi murah lah. Ketika kita bawa kita macam tu, katakanlah, dan kawan pun kan buat kita berhenti, dan semua orang pandang kita, yang dua orang dalam kita tu, yang depan pandang, belakang pandang, dan kita sedar yang kita sedang jadi tumpuan orang. Bahkan kita tahu ada yang pandang tu sedang. Pertanyaannya ialah bagaimana perasaan kita agak-agak waktu itu. Agak-agak lah. Takut atau rasa pura-pura tak tahu, atau macam mana? Agak-agak lah. Saya nak bagi contoh takatsurnya tu lah biar mudah. Kalau hati kita tiba-tiba, wah, kita sedar yang kita jadi tumpuan orang, bahkan daripada mereka yang memberi tumpuan tadi, kagum pada kita, rasa ada yang anak muda tu, wah, puyo katanya, yang belakang, puyo katanya, dan kita tiba-tiba, lepas tu kita pun ya coba sedikit ramah, tapi sebetulnya nak respon tadi. Kalau kita ada rasa begitu sampai, itulah takatsur yang dicela oleh Allah, yang sifat yang seperti itu. Bukan keretanya. Bukan keretanya yang dipanggil dunianya. Sebab itu hati-hati bila hubud dunya tu, bila orang selalu begitu takatsurnya, tafakhurnya, bila itulah dalam hidup dikhawatiri nanti dekat ajalnya, bila ajal menimpanya, su'ul khotimah. Karena takatsur itu, kata Yahya bin Mu'az, arak khamar syaitan. Siapa yang meneguknya pasti mabuk, dan dia tidak akan hilang mabuknya kecuali setelah ia dekat dengan ajalnya.
Wa inna makana hubbud dunya ra'sul khotoya. Karena hubbud dunya itu adalah ibu segala kesalahan. Ibu segala kesalahan. Memang susah hendak menghilangkan, sangat-sangat susah. Katalah jamaah ada pilihan, jamaah mencalonkan diri, pilihan lah. Ada jawatan yang tiba masa untuk pilihan, untuk memilih jawatan PM dan TPM, dan jawat maaf mencalonkan diri. Setelah lobby sana lobby sini ini, jamaah terpilih jadi PM, yang seorang jadi TPM. Maksud saya pengurusi masjid dan timbalan pengurusi masjid, bukan Perdana Menteri tinggi sangat lah, parti pun tak mau masuk ahli. Setelah menang, biasanya cemana ya, bila yang menang di istihan menang tu, apalagi untuk mendapatkan kemenangan tu bukan main susah, terpaksa kong kalingkong tu. Lepas tu lambung agak perasaannya cemana bila dah menang ya? Sedih, takut, menangis atau gimana ya? Mesti gembira kan? Biasanya lebih apa ya? Ya, tak tahulah. Tapi tengok, Nabi berjuang 13 tahun, pindah ke Madinah 10 tahun, belum sampai 10 tahun, berusaha kekerah-kerahnya dengan sahabat, istilahnya sabar 13 tahun, campur ikhtiar, dapat menawan semula Makkah, bebas Makkah daripada syirik. Pertolongan Allah datang, kota Makkah dibebaskan, ramai orang memeluk agama Islam. Maknanya pertolongan dan nikmat Allah melimpah-limpah. Allah kata, idza jaa nasrullah Muhammad, apabila pertolongan Allah telah tiba, wal fathu, dan kota Makkah telah engkau bebaskan, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil afwaja, dan engkau lihat manusia ramai yang telah mulai agama Islam berbondong-bondong. Apa perintah Allah pada Nabi bila kejayaan telah diraih selepas berpenat-penat? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Banyak tasbih Muhammad, sucikan aku, puji aku, wastaghfirhu, minta ampun banyak-banyak. Pelik ya cara meraihkan kejayaan menurut Al-Quran dengan cara meraihkan kita. Mungkin kalau kita, apabila kamu telah berjaya itu, kamu telah berjaya ini, semua halangan ini, mari kita meraihkan kejayaan dengan bakar bunga api. Kita pun wah, makna kita dah tunjukkan. Lain tanya Al-Quran. Quran malah suruh makin banyak istighfar ya. Sebab yang itu namanya takatsur. Sulit memang untuk memahami, apalagi mempraktikkan, karena kita sudah terlanjur terjebak, terikat dengan nilai hidup seperti ini. Jangan heran bila Nabi 15 abad 14 abad yang lalu telah bersabda, bada'al islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Islam itu datang mula-mula nampak asing, kemudian diterima. Suatu saat nanti Islam dianggap sebagai benda yang asing. Bila nak kembali pada Quran, memang rasa pelik sebab kita dah terlalu lama mempunyai nilai, bukan pada nilai yang seperti ini. Nak rubah memang payah, sehingga kurang merasa bersalah walaupun hakikatnya salah. Ingat, hubbud dunya boleh menjadi satu di antara punca orang itu su'ul khotimah. Dunia jangan difahami material seperti yang saya katakan tadi. Sebab tidak boleh, tidak, dan itu tidak mudah. Itu tidak mudah. Kenapa ia menjadi punca? Di sini disebutkan 1, 2, 3, 4 sebabnya ya. Bila orang sudah hubud dunia, kenapa kemudian menjadi punca, menjadi sebab su'ul khotimah? Ada 4 sebabnya. 1, 2, 3, 4. Alhamdulillah saya dah sebutkan bilangannya, tapi belum sempat menjelaskan maksudnya. Jadi alhamdulillah, jadi kita cukupkan itu dulu. Keterangan saya yang terakhir, saya menyebut bilangannya ada 4. 1, 2, 3, 4.
Ya, sekarang dah disebut sebabnya ada 4 adalah ada bilang 4. Penjelasannya belum ada. InsyaAllah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sedikit-sedikit yang masih kita. Ini yang benar daripada Allah juga, kilap diri sendiri itu dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.